Selamat siang, Pak. Selamat siang, Bu. Perkenalkan, saya perawat Alfiana. Di sini saya akan membantu Bapak atau mengajari Bapak dalam tindakan melakukan batuk efektif. Nah, sebelum itu, apakah Bapak betul dengan Bapak Nomensen? Betul, Bu. Baik, Pak. Kalau gitu, di sini saya akan jelaskan tindakannya terlebih dahulu ya, Pak. Nah, untuk tindakannya di sini Bapak menarik napas dalam melalui hidung selama 4 detik, ditahan selama 2 detik, kemudian dikeluarkan dari mulut dengan bibir mencucu selama 8 detik. Nah, tindakan ini Bapak ulangi selama 3 kali. Nah, pada tindakan yang ketiga kali Bapak langsung batuk agar dahaknya keluar. Setelah itu tinggal sekretnya itu dibuang pada tempat ini sputum. Nah, untuk itu kita langsung saja pada tindakannya ya, Pak. Bapak bisa melepas maskernya. Baik, Pak. Nah, di sini Bapak silakan tarik nafas, dihembuskan dengan mulut ini atau bibir mencucu. Diulangi lagi, tarik nafas selama 4 detik, ditahan selama 2 detik, kemudian dikeluarkan dari mulut dengan bibir mencucu selama 8 detik. Diulangi lagi, Pak. Hembuskan, itu ya gerakan ini. Baik, Pak. Nah, bagaimana perasaan Bapak atau bagaimana rasanya setelah dilakukan batuk efektif ini, Pak? Saya rasakan tenggorokan saya agak mendingan. Baik, Pak. Nah, gerak ini jika Bapak merasakan ada sekret di dalam atau dahak di dalam leher Bapak bisa melakukan tindakan ini untuk membantu mengeluarkan atau mengurangi dahak yang ada pada di dalam napas Bapak ya. Baik, Pak. Nah, baik, Pak. Ini apakah ada pertanyaan dari tindakan yang kita lakukan pada saat ini? Kalau tidak ada, saya permisi dulu ya, Pak. Semoga apa yang sudah diajarkan bisa bermanfaat bagi Bapak. Baik, Bu. Kalau gitu saya permisi dulu, Pak. Terima kasih, Bu. Ya, terima kasih.